Põhjamaa maha visata võistluse ajal ja räägiti ka rajas skeem läbi, kuid meil oli, kui meeleolu oli, et tõepoolest hea kuulesime seal muusikat ning täpselt kui kell 5 sai, lähte andsime ning... Margus, tõepoolest aitäh sulle ja kogu tiimile ja sellele tiimile, kes on seda kolme päeva juba korraldanud, meil on homme ka üks päev. Ninge siis näeme see sportlaste numbri all 31. Indrek Valge on seal loomulikult Saku oma vees. Saku müügi juutsine Lõuna Eestis, nii et... Ja numbri all 104.